Purisima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Vivencia Ramos, Patricia Davis, Gloria Martin, Ruben Rafael, Maria Victoria Tomas Sani Mariano, Angelina Ricardo Marites Manuel, Carmelito Wendy Pablo, Bemberto Isidro Maria Erico Mariano, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Senior, Jose Tantenco, Marceliano Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila, Constancia Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto Mirihilda, Reblada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara, Jennifer Randy Charlie, Fernando Francisco Ignacio Jomer Carlos Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel Rodolfo, Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting Carling Berting Rosario, Mario Tim Mox Oscar, Ulster Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Edilberto Gosioco, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Jose Salvadora Juan Severa, Roberto Wang Lorenza, Kenching Mariano Maria Luz, Lucila Macario Encarnacion Cleope, Jose Leonor Amable Antonio Venancia, Marianito Peter Willie Eleuterio Martina, Benita Pacifico, Jerry Alice Alfredo Senior, Teresita Ruben, Elena Reynaldo Saturnino Nicolas, Apolonia Herminia Pablo Victoria, Conrado Felipe Hermenegildo, Marivic Antonio Carlos Niña Carlos, Honorata Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Rosalinda Serapin Ibarra, Victoria Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Rosalina Elena Pedrito, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Rino Rey Roni, Nicasio Ariel Aldwin Betencia, Caleb Lorenzo Nicolas, Iluminada Corazon Presig Liceria, Andrea Francisco Marvin Martin Dominica, Jeronimo Pablo Victor Melquiades, Belen Corazon Benicio Roberto Loreta Rodolfo, Roberto Junior Beatriz Cortez, Mariano Teresita Gilbert, Herbert Manalastas, Aurora Castor, Maribel Elpidio Agapita Maria Luisa, Ricardo Senior Fortunato Tomas Mariano, Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Jose Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Miguel Maria Sicat, Juliana Corazon Sicat, Claudia Armario, Mateo Maria Alfredo Barbara, Erlinda Lydia Reynaldo Roberto Pablo Francisco, Maxima Santiago, Juanita Calma, Luciano Dominga Canlas, Elpleda Manipor, Paulina Felipe Paul Christian Philip Vincent, Dionisio Consolacion, Cirela de la Rosa, Victor Mark Mendoza, Maria Cristina, Joel de la Rosa, Maria Glicera Alipao, Maxima Alonso, Antonio Rosario Wenceslao Dominga, Joaquin Junior and Senior, Juanita Jesus Dolores Cornelio, Sercia Hermogena, Eddie Yap, Noli Salvador, Lorita Migas, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Linawe mu niya. Lawe mu niya. Ikit mu niya. I-ready, e. Basta itang kasalanan, kaya na makipanliran, Ginu ya Mari tamu angga king kapilanman. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, makapakabsian na la ning kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, makapakabsian na la ning kalulu. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman tamu king kekatamung ebanghelyu nung makananung ing Ginu inaus ne i Pedro kapamilatan na ning metung a makapagmulalang mala a gewa na, libutad na ning pamanasan na. Kaybat na ning kabukas a pamanintun da at ala lang akwang asan, o ini ngeni ing Ginu, tuturu na la king ibaldug ya king mas malalam, king mas malalam nang parti na ning danum, ban kanita akwa da la ding lalung mangarakal a asan. Karing penandit a akakalingwan tamu king mas malalam a paralan, ing lawen ya ing mismung bie tamu, karing pangimut na ning Dios, karing makapagmulalang kalam a babie na. Anyawaran tamu ngeni king mipnung kababan lub ing kayang lunus at kapatawaran. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, king pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Ginu, king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Ginu, malugud me sanang ingatan kapilan man ing familia mu, ban king pamanalig nang bukud king mal a grasya mu, mipasiknangan ampon mipaglualu kami lalam na ning kalingapan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kanitang banuang kematayan nang Aring Ozias, ikit ne ing Ginu, makalukluk ya king tutung matas a trono. Ing kauda ning manto na kakatmuan ne ing santuario. King kabuntukan na, makatalakad la ring serafine, at ngarang kukulait king metung at metung. Banal, banal, banal ya ing Ginung mayupayang tutu, mitmu ya ing meto labuad king keyang ligaya. Ding amba ra ding pasbul ning templo, tinugun la king katni na siwala detang kukulait, at ing kabilugan a templo mikakatmuan yang asuk. At ngakung sinabi, Marok ku bili, malyari na ku kanini, uling aku, metung ku mung taung marungis a labi, at manuknangan ku busal da ring taung marungis mu naman labi. Saka ngeni, tengalan de ngening mata ku king Ari ing Ginung mayupayang tutu. Sinulapo ya kanita ing metung karing serapine, lepitan na ku, magdala yang baya a kitnuan na king altar, king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkil ne iting baya karing labi ku at ngana, Lawan mu ngeni, iting baya mitagkil ya karing labi mu. Ing bakas ding kasalanan mu milako na ngeni. Mipatawaran na ka king kekang pamikasala mu. Kanita ku ne man dimdam ing Ginu nganang sasabi, Ninu kaya ing itubud ku? Ninu kaya ing magdala karing amanung ipayabut tamu? Aku naman mekibat ku, Atiu ku keni, aku ing itubud mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Ikanta taya pu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu. Uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu, tutuparan mu sablang pangaku mu. Ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Itamu ngan pu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Arap ding anghel, Ginu, idalit ku ing kapurian mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, buri ku naman ipaganaka kekayu ing mayap a balitang penaral ku na kekayu, a kekayung tinggap, at ngeni tatalakaran nang matibe ning kasalpantayanan yu. King kapamilatan na, mangaligtas kayu nung manatili kayung matibe kaluat king amanung penaral ku kekayu. Nung ali, muling alang kabaldugan ing pamanyalpantaya yu. Muna ping dili, ing tiru ku kekayu, kabud itang tiru da kanaku mismu. Ngaku wari, king i Kristo mete ya para king kasalanan tamu, bilang pangatupad ning masasabi karing kasulatan. King kutkut de, at king katlung aldo, mipasubli yang mebie, agpang murin karing kasulatan. King pepakit ya mu namang dili kang Cephas at kadua karing 12. Kaybat pepakit ya karing maygit 500 a kapatad makapamisan. Ding keraklan kareti, mabie la pa anggang ngeni. Ding mapilan, mengamate na la. Pepakit ya naman kang Santiago, at kaybat karing apostol. Katatluan dili, pepakit ya naman kanaku, bista man aku, wawangis ku mu king metung a beit dang e oras. Aku ing pugit dili karing sablang apostol. E ku man pin sukat mayaus apostol. Pablasang linupig ke ing kapulungan ning Dios. Dapot pauli ning grasya ning Dios, apostol ku pin ngeni, at ing grasyang tigkalub na kaku, e mesayang. Bagkus megobra kung maygit karing sablang aliwang apostol. Bista man e na dapat ning sarili ku, nune dapat na ning grasyang pigkalub ning Dios kanaku. Uli nita, maging aku o maging ila man ding manaral. Ing maulagang dili, iti ing panaral mi, ikami ngan, at iti ya naman ing silpantayanan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan i Jesus atyu ketang pasigan na ning laug na ning Genesaret. Pegugunaman de ring taung lalapit kaya, ban makiramdam king amanu na ning Dios. Apansin na nung makasadsad king pasigan ding aduang bangka. Ding magliligo kinuldas no kareti, at kasalukuyan da lang luluglugan ding karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung karing bangka ketang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pasigan. Linukluk ya king bangka at saka no tiru ding dakal a tau. Inyang meyari neng migsalita, sinabi na kang Simon, "Munta ka banda king malalam, at karin yu la ibaldug ding lambat yu ba kayung manikuang asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kabukas ke pung liligo, ala keng ikwa nanuman. Makanyan man, alang-alang king sinabi yu, ipabaldug ku la ring lambat." Bildug do pin ding lambat at menikwa lang asan a tutung dakal. Maibug lang mangasira ring karelang lambat, inya minaus la karing kayabe rang atyu ketang metung a bangka, balang lumapit at sumaup karela. Inyang deti linapit la, ikwa rong kitmuan ding aduang bangka karing asan, kulang na mu ing lumbug la. Kabud ikit nang Simon Pedro ing mepalyari, siniklaud ya king arapan nang Jesus at ngana, "Ginu, dumayu ko pu kanaku, uling aku metung kung taung palpikasala." Pablasang ya ampon ding kayabe na mengapamulala la king kerakalan da ring sablang asan a arakap da. Iti mu naman ing aramdaman da ri Santiago at i Juan, ding anak nang Zebedeo, kayabe na lang liligo Simon. Dapot i Jesus sinabi na kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni, lumigo ka karing sablang tau." Sidsad da la kanita ring karelang bangka king pasigan, likuan da ing sabla, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Potang ing metung a tau makitid ya panlalawe, o kaya makasara ya pamiisip, o kaya pipilit na mu ing kayang buring gawan, maralas ing aus tamu king taung aita, tau yang mababo. E wari? Kababo mu naman. Nanu mu, nanu mu, kakamua mu. Kababo mu naman. Ot e mu antindian nung nanu ing buri dang sabian. Kababo mu naman. Makanyan talang lalarawan ding taung makitid pamiisip, ding taung makasara isip, at ding taung e tatanggap kamalian. Mababo panlalawe. Pero ing taung tahimik, ing taung malagad mung magsalita, ing taung malwalas panimanman at malwalas panlalawe king bie, ing aus tamu karela, tau lang malalam. Potang malalam ya ing tau, buri nang sabian, tau yang ating laman. Tau yang ating malwalas panimanman at pamanintindi karing bage-bage. Atin ko pung kilalang makanyan? O ikayu, tau kayung mababo o tau kayung malalam? Atin kung ayalben a metung a commercial da ring Thai, deng Thailand, king Thailand. Ating metung a maestro, andat lungub ya ing estudyante na, aldo-aldo late ya. Anya pin ing gawa na niting maestro, ipalwal ne ing ruler na at kaybat barga ne king palad. Aldo-aldo, makanyan ing gagawa na nitang maestro ketang anak, uling pane yang late king eskwela. Anyang anggang misan ining anak, ya na mismu, kalub na king pasbul, istung ikit na neng makalukluk ing maestro na, ing gawa na ya na mismu, ipalad na no ring gamat na, at kaybat pasalikut yang ngumisngis, pauli na ning kaplas daramdaman na, at kaybat pamulsa na la ring gamat ban isalikut la. Misan a abak ining maestro, me-flat ya ing bike a sasaken na palub king eskwela. Nung kaya pin ya mu naman me-late ya king pamaglub at pamanuru na. At kabang tutulak ne ing bisikleta na, ikit ne ing estudyante na, makasulud yang uniporme, tutulak ne ing wheelchair nang ima na, susubuan na neng mapaling goto, didiluan ne, pipiblasan ne. At kaybat ining anak mipnung pawas, kiskusan ne ing lupa na, at kaybat papulayi yang memalagwa papalub king eskwela. Anyang karas na nining anak, Ikit ne ing kayang mestru makalukluk ya. At kaybat ining anak uling balu na na ing malyari kaya, ya na mismu, pepalwal no ring gamat na, pinatung at pelad na la king lamesa, ban kanita mabarug ya, uling mitalwi ya. Dapot ing gewa na ning mestru, kabang tutulu ing lua na, timpak ne karing gamat na nitang anak itang ruler. Kaybat ya, sasabian na ne, "Yaku ing bargan mu, because I was not able to see your situation. I was not able to realize your situation." Kaybat ngana nyang mayari itang commercial, nganang makanyan migsalita nitang direktor, "Hindi sapat ang nakikita mo lang. Mas mahalaga ang nauunawaan mo ang bawat pinagdadaanan ng lahat." And we can only understand the situation of others when we go to the deepest part of their life. Makanyan ya ing kekatamung ebanghelyu ngeni. Nung lalawen ye ing Ginu tamung Jesucristo, bala tamu king umpisa na ning ebanghelyu, mamako ya, iwasan na la reting dakal a tutung tau. At anyang tuklu ya king pampang, king bangka nang Simon, akit na la reting menasan, dismayadu, lupang mapagal, malungkut uling patingapun kabukas ala nang ikwa. At ing makapagmulala pa, anyang sabian na ning Ginu tamung Jesucristo, dala me ketang malaut, ketang mas malalam bagya. At kaybat karin me ibili ing kekang lambat. Isipan ku king kontekstu na ning ebanghelyu tamung ayni, i Simon ampo ding aliwang manasan mapipikun na la. Uling, Ginu ku, kaluat mi nang manasan, patingapun kabukas, e mu anting dian, ala ke pinakakua. Uling nung menikua kami, ampong linaut kami, siguradung dakal na. Ot balu mu, e mu naman gagawan dati yan, karpintero ka, e na ka man manasan. Pero nanung gewa da? Sige, memintu la, bildug de king mas malalam. At king mas malalam, karin da la ikit at karin da ikwa ing mas makapagmulalang bage, ing mas makapagmulalang kalam a bibie na ning Ginu a lalarawan da rening tutung dakal a asan. At oyni siguru ing mayap a balita kekatamu ngeni, at ing mismung panagkat na ning kekatamung kapagmasusyan ngeni. It is to go deeper, to go to the deepest part of our life in order for us to understand deeply the messages of the different situations happening in us. Agkatan na katamung munta ketang pekamalalam nang parti ning bie ning mismung pangatau tamu, king malalam nang parti ning bie na ning kaluguran tamu, king malalam nang parti ding balang taung akakasabi tamu, ban kanita king kalalaman na ning kekatamung pamangilala, akwa tamung antindian ing sablang pagdalanan da. Uling potang ikit mu nung nanu la ring bage dadalanan da king bie, kanita mu antindian nung bakit masungit la, ne, Tita Sel. At kanita mu antindian nung bakit kuriput la ring aliwang tau. Kanita mu antindian nung bakit daya ampong pawas bibie da. Kanita mu antindian obat potang kayabe me ing taung ayni tahimik ya. Kanita mu antindian obat buri na ning taung ayni atin yang ating kasabi. Kanita mu antindian obat ing taung ayni gagawa na ing e gana-gana. Kanita mu antindian obat ing taung ayni papansin ya. Kanita mu antindian obat ing taung ayni kukwa yang atensyon para kekatamu. We can only understand them when we go to the deepest part of their life. Ing kapanyausan, e tamu manatili king mas mababo nang paralan ning bie. Sumulung tamu, munta tamu king malalam, at karin akit me ing nyaman na ning makapagmulala nang kalam. To end, anyang college ku pa king seminaryo, mag-aral kaming philosophy, atin lang ausan i Senyor, atin kaming metung a mestra, ing aus mi kaya Senyor. Ing mestra ming ayta atin yang ausan repetitio. Ing buri nang sabian ning repetitio, isang malikhaing pag-uulit. Balang kayari na ning kekaming klasi, dinan na kaming 5 minutu, balikan ming pasibayu itang sablang pisabian, at nung nanu ing kekaming atandanan king discussion, ita ing kekaming isulat. And the following day na ning klasi, i-check na la retang repetitio notebook mi. Malikhaing pag-uulit. Kitnan mi ya minsan nanu ing sangkan o bat pane nang gagawan ita. Ing pakibat na ngana, uling potang inulit mu ing sablang bage linawe mu, atin kang siguradung akit a e mu ikit anyang minuna. Istung linawe me king kaduang beses, kanita me akit ing e mu ikit anyang minuna. And that's simply going deeply, going to the deepest part of our life. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Tu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang lubus. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, ing banal nang Ginu ning meto sikluban, para karing anggang talapamalita ning Ebanghelyo. At nga tamung sumabi, Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang makaramdam king mayap a balita at paniwalan da iti king kabilugan dang pusu, makaparirake la king kasalpantayanan a ila mismu tinggap da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding milakwan king sabla, ban mitagulaling karing karelang sarili, king pamanuki king Ginu, mikasikanan la lub mipahayag king mensahe ning Dios, king nanumang panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding siralub a apostol ngeni, a megobra aldo't bengi, alang tagumpe e ra sa pisasawili nune isundu rang sasalbag ing amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding labis a obra at mapagal tang apostol, a ring karelang kawan, binalang maragul a masakit lingapan, ilele ra ing karelang takut, at manakit lang sapat a saup karing karelang tawan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban itamu man at ding sabla tang komunidad, tanggapan da ing karelang misyun a ibat king Ginu, at maging talapamalita king amanu at king dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Iyabe tamu, itala karing kekatamung panalangin ding sablang bininyagan, mananu na sanang kaniting bulan na ning bokasyun. Dakal lang Kristianu ding makibat king kayausan na ning Dios, ban kanita maging magliligo karing tau. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. O Ginung kekaming Dios, panuanan mu ring anggang talapamalita ning ebanghelyu, at agyagan mu la ring sablang tau king kekang lugud, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasapla tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, reting ain a yayampang mi, lelangan mu la ban panyaup king kainan mi. Pagkalub mu sana kekami king magsilbi la naman makasaup king pamagkamit mi king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King balang panaun, pagkalaman meng bayung sikanan ing banal a kapulungan mu, at kekaban ning pamaglakbe na, makapagmulala meng tatarian ampon kakambilan, kambe ning upaya ning Banal a Espiritu mu. Sisiguraduan mu ing pamaglingap mu. Uli nita, king tapat a lugud mu e ka sinawang mamaus kaya, ibat king kapagsubukan na at king tula na babie na ing maragul a kapasalamatan keka. At kapamilatan na ning Ginu mi ing banua ampon yatu, mitutula la king lugud mu, at ikami ngan, kagum ding anghel ampon banal, pupuri kami king alang angga king ligaya mu, at ngami ngan ngening masayang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layung mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, king itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matangpang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. At keni inaus mung mitipun kaniting aldo kapilan ne sinintang Kristo ing kamatayan at gewa na kaming karake king bie nang alang angga. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at deting kekang sablang anak a susuyu king kekang banal a kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. At king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, at malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kasalanan mi, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan angga king bie alang angga. Amen. Mapilan a kapabaluan mu pu, king daratang a Martes, February 11, gampanan taya pu ing aldo da ring masakit. Keni pu king kekatamung parokya, atin tamu pung misa itang alas 7 ning abak. At kayari na ning misa o king kilub na ning misa, salisi ya pu ing ritu na ning pamaglanya. Nung kaya pin pu kapanyausan karetang sablang ating kamag-anak a masakit, malyari yu la pung pasimban king daratang a Martes, alas 7 ning abak, at mikapamaglanya kayari na pu ning misa o king kilub na ning misa. At antimurin pu detang masakit a e mipunta king pisamban king Martes, malyari yu la pung palista keni king kekatamung opisina, o kaya sabyanan la ding kekatamung Chapel Pastoral Council, ban kanita adinan mi lang oras, uling puntalan mi la pu king daratang a Huwebes. Ulitan ku pu, detang e gana-ganang masakit a malyaring simba king Martes, February 11, alas 7 ning abak, malyari kayu pung makiabe king misa at mikapamaglanya. At deta naman pung e pwedeng munta king pisamban, malyari yu pung pakipalista karing kekatamung Chapel Pastoral Council, o kaya daretsu kayu king kekatamung opisina, uling ikami pu ing munta karela king pibale-bale da king daratang a Huwebes naman. At makanyan mu naman pu, ngening Pebrero, bulan ne ning bokasyun. Anya pu ing kekatamung arkidiosesis, gimpanan ne ngeni ing vocare karin king seminaryo. At king daratang Sabadu da ring Marsu, nung atin ko pung apu, anak, bisang mag-try, mag-exam king seminaryo, pwede yu kaming pabaluan, bang kanita ikami ing manatad karela king seminaryo, at ikami mu naman pu ing sumaup karela king karelang pamag-exam. At katataulian, pasibayu, kapanyausan pu, retang palaspas yu, atyu pa king bale yu, nung pwede yu no pung pakibie king pisamban, bang kanita atipun mi la, uling ila ring gamitan agawan abu para king Miyerkules na ning abu king daratang a March 5, 2025. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaburian mu ing misulu-sulu kami king metung mung tinape, ampon king metung mung kalis. Pagkalub mu sana kekami ing mibie-bie kaming kasanmetung nang Kristo, ban king ganap a tula, apakiabutan mi king para karing sabla ing bunga na ning pangakabus mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Do not forget to always to the deepest part of our life for us to see the marvelous deeds of God. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.